Saat ku menyembah-Mu, Roh-Mu bekerja. Saat ku memuji-Mu, Kau bertakhta di atas pujian. Saat ku menyembah-Mu, Roh-Mu bekerja. Saat ku memuji-Mu, Kau bertakhta di atas pujian. Ku angkat hatiku, ku pandang kekudusan-Mu. Saat ku sembah, ku puji-Mu, ku rasakan kehadiran-Mu, Tuhan. Mejuah-juah senina ras turang, perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, mari sipesikap ukurta, sibenaken kebaktin pekan doanta berngi si peempatken enda. Kebaktin pekan doa berngi si peempatken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nempa doni ras isina, i bas gelar Jesus Kristus si ngalemi dosa kalak si nggit erlebuh man baNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati manusia nggeluh sue ras sura-sura Dibata. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Nina Kata Dibata i bas Lukas 10 ayat 12, jadi imvokasionta berngi si sendah. Kukataken man bandu maka i bas wari pendungi e pagi, nahan ukumen si isehken Dibata man kota Sodom, asangken man kota e. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Berngi enda si bengketi pekan doa, berngi si peempatken. Kata Dibata si jadi palas i bas kita bengketi berngi enda tersurat i bas Kitab Padan si Ndekah, Kejadin bindu 18, ayat 16 seh 33, bagenda Kata Dibata. Kejadin bindu 18, ayat 16 seh 33, bagenda nina. Pemindon Abraham kerna Sodom. Kenca bage lawes si telu kalak ndai ku sada ingan, janah i je nari banci ia natap kempak Sodom. Abraham pe ikut naruhkenca. Nina Tuhan i bas ukurna, Labo padah kubuni-buniken man Abraham kerna kai si nandangi kubahan. Kesusurna jadi sada bangsa si mbelin ras erkuasa pagi, janah arah ia kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa. Enggo kupilih Abraham, gelah banci iperentahkenna anakna ras kesusurna, gelah erkemalangen man bangku, janah ilakokenna kai si benar ras bujur. Adi bage, kusehken pagi man bana asa kai si enggo kupadanken." Kenca bage nina Tuhan man Abraham, "Lit pengadun si mberat kerna perbahanen si melket i Sodom ras Gomora. Dosana enggo seh kal belinna. E maka ngincu ateku ku jah, pepayosa tuhu tah lang pengadun perbahanen si melket e." Kenca bage dua i bas temuena ndai nerusken perdalanenna kempak Sodom. Tapi Tuhan tading ras Abraham. Ideheri Abraham me Tuhan nina, "Tuhu kin imasapkenndu atendu kalak si benar radu ras kalak jahat? Adi lit 50 kalak i je kalak si benar, icedakenndu kang kerina kuta e? La atendu iselamatkendu erkiteken si 50 kalak e? Tentu la atendu munuh kalak si benar radu ras si jahat. E la banci jadi, la banci ilakokenndu e. Adi icedakenndu kin kuta e, tentu bali ibahanndu ukumen kalak benar ras kalak jahat. Enda la banci jadi, adi bage la bujur perbahanen hakim kerina doni enda." Ngaloi Tuhan nina, "Adi lit 50 kalak kujumpai si benar i Sodom, la kucedaken kuta erkiteken si 50 kalak e." Nina ka Abraham tole, "Ola atendu merawa adi kuterusken ngerana ras Kam, Tuhan. Aku abu taneh kap ngenca. La lit hakku ngataken kai pe man bandu. Tapi banci jadi 45 kalak ngenca lit si benar, labo 50 kalak. Icedakenndu kang kuta e erkiteken kurang lima kalak?" Nina Tuhan, "La kucedaken kuta e adi lit 45 kalak si benar i je." Ngerana ka tole Abraham, "Uga adi 40 kalak ngenca?" Ijabap Tuhan, "La kucedaken adi lit 40 kalak." Nina Abraham, "Ola Kam nembeh, Tuhan, ngerana denga ateku. Kuga adi 30 kalak ngenca lit?" Nina Tuhan, "Adi lit i je 30 kalak, la kulakoken e." Nina Abraham, "Kupepiherken me enda ngerana man bandu, Tuhan, kuga adi lit 20 kalak lah gia?" Nina Tuhan, "La kucedaken kuta e adi lit i je 20 kalak." Nina Abraham, "Ola Kam merawa, Tuhan. Ateku ngerana sekali nari kal, kuga adi lit 10 kalak ngenca?" Nina Tuhan, "La kucedaken kuta e adi lit Aku jumpa 10 kalak si benar i je." Kenca Tuhan enggo dung ngerana ras Abraham, lawes Ia janah Abraham pe mulih ku inganna. Seh jenda pengogenta perpulungen ni Tuhan, temata i bas berngi enda e maka ertoto guna kejuah-juahen bangsa. Adi sioge teks enda alu perlahan, je lit sada komunikasi yang cukup hangat. Adi aku mbayangkenca, la kutahan jadi Tuhan e. Berkali-kali ada negosiasi ras lalap kita si mengalah. Adi kita ndai jadi Tuhan, kita kak talu e. Dari 50, 45, 40, 30, 20, seh 10. Si 10 e pe lenga ka bo jelas payo tah lang bujur. Kai ate teks enda iogeken rikut renungenta? Si pertama, i bas pekan doa enda kita iajak ertoto, tentu i bas wari pemena seh wari peteluken enggo lit ertoto kerna diri, ertoto kerna jabu, ertoto kerna keluarga, e maka ertoto kerna sekelewet, e maka gundari seh ku bangsa. La terkata-kataken nge. Fenomena si genduari, pandemi si genduari, mengajak kita untuk berdoa bagi bangsa, la ka bangsa Indonesia ngenca, seluruh dunia. Apa yang menjadi poin penting ketika kita mendengar renungan ini? Sekalak anak manusia, Abraham, rendah hati kal ia ngerana man bapana. Nina, "Aku abu taneh ngenca, Tuhan." Abu taneh itu apa? Kita mulai dari teks Perjanjian Lama. Adi taneh, situhuna merga, Merga ketika kita ingat bahwa manusia diciptakan dari nafas yang diberikan Allah dan diambil tanah dijadikan menjadi pembentuk badan. Ibuat arah abu taneh, iembusken kesah. Jadi manusia e merga erkiteken lit kesah, nefes. Nah, bage. Dan abu taneh. Ketika manusia mati, nafasnya kembali kepada Allah dan jasadnya kembali menjadi abu tanah. Jadi, erkelangken abu taneh enda pe sada hal si penting, maka taneh enda merga. E maka di sinen piga-piga agama si deban kam ngataken bujur ia man Tuhan, lit datna rejeki, mis nge sujud ia seh taneh ertoto. Lit kang piga-piga kalak Kristen ertoto ia bersujud seh ku taneh, ngatakenca ngaloken si mehuli Tuhan e pe la ia layak, karena dia sejajar dengan tanah. E maka lit kam ndu kita bere kalak si mehuli ngataken bujur pe lang, bagi masa corona enda, bereken kalak sembako are kang dalanta rubat. E, lanai kap pas kal e. Ngataken bujur pe la sempat. Adi sinen senina turangta si deban, meriah ukurna alokenna rejeki, emahna taneh. Adi sinen kalak Israel, tanda bersyukur atau minta maaf, seh emana ayo e seh ku taneh. Adi seh ku taneh ertina, la pantas aku ngalokenca, tapi ipantaskenndu. Jadi menerima berkat itu harus dengan penuh syukur, bukan malah menilai apa pemberian. Poin pertama. Poin kedua, ketika kita berhadapan dengan Allah, la lit hakta tawar-menawar, tidak ada bargaining. Bagi Abraham enda saja ia la kap guna dirina melakukan sebuah argumen. Tuhan, adi lit 50 kalak lagi ia, kernepkenndu Sodom Gomora. Karena orang berkata, melket, melket Sodom Gomora. Apa artinya melket? Melket bukan hanya penuh dengan lumpur, enggo mbetu je kerina perjudi, percikurak, si ku gereja janah koruptor, si ngukur negara janah politik kotor, bas kerina, kam me lo bas ras aku. Makana sieteh, ula kari siakap bersih kal banta, melket kal kita kerina enda. Janah Abraham berpikir, ketika sesuatu itu harus dihapuskan, ketika Sodom Gomora harus dihapuskan, uga pe lit je kalak bujur nina, lang lo kap tehna apai je kalak bujur. E maka lit bargainingna. Adi 50 nca kalak bujur di antara ribuan orang, la maafkenndu Tuhan nina. Lenga pe jawab Tuhan, bana ka argumenna. Sebab engkai, adi kernepkenndu kalak bujur di antara kalak la bujur, enggo bali kam ras hakim si la mehuli. Karena hakim kadang-kadang tidak melihat mana yang benar, mana yang salah. Nina, kam kalah ngenenca gua ka bas negarata enda. Adi lang 45, nusur-nusur sitik, la lit hakna Abraham e untuk mengadakan penawaran dengan Allah, tapi bujur Tuhan e. Turun-turun 10, turun-turun 10 bana, kai nina, piga pe si itawarken Abraham, kualemi nina. Dungna Abraham si enggo lanai yakin mbue je kalak bujur. Adi 10 gua Tuhan nina, si 10 e pe nina, artinya apa? Sinen ku bas negarata. Uga akapndu makana lit pe kalak si la ngikuti program pemerintah, jaga jarak, di rumah saja, pakai aturan-aturan keluar, pakai masker nina, sehat denga ka ia, lit ka kalak bujur-bujur, ia ka pe akapndu bas rumah sakit nampati, e ka nge si kena ka pinakit are ka dilo Dibata. Adakah keadilan di sana? Di antara orang yang tidak disiplin, ada orang yang disiplin dan baik yang harus mati karena dampak corona. Kai evaluasita, kai refleksita kena renungen enda? E ngatakenca maka labo la keleng ate Tuhan. Jangan-jangan lenga hancur total kita erkiteken pandemi si gundari. Ntah lit nge ate Dibata si keleng i je untuk kembali berdoa untuk bangsanya. Kita labo seh kal ku je. Harus ikataken bahwa Tuhan, aminna pe mbue kalak si la bujur, mbue kalak si la ngikutken atur negara, la e dalanna aku maka bagi kalak ka. Adi kalak ka pe bacing beribadah, aku pe beribadah. Adi kalak ka pe ate-atena ndarat la jaga jarak, aku pe la jaga jarak. Adi kalak ka pe labo nggit jaga kesehatan, aku pe lang. Ula. Biarkan mereka melket, tapi kita jangan melket. Bukankah mungkin kitalah 10 orang yang diharapkan untuk memperbaiki negara ini? 10 orang setiap runggun mungkin, 10 orang setiap RT, atau 10 orang setiap klasis, entahlah. Si jelas mungkin kitalah orang yang tidak melket, yang diharapkan untuk diselamatkan dan selanjutnya untuk menyelamatkan. Dari mana? Dari doa. Em pekan doata sekalenda. Kam kap si ipindo Abraham e gelah ula ikernepken. Aku kap si ipindo e. E maka di kita si ipindo e, mari kita berdoa, Tuhan, di tempat-tempat yang sekarang zona merah, di tempat-tempat yang terdampak oleh peperangan antar saudara, penyakit dan semua kejahatan sosial di seluruh dunia, lit i je kalak bujur, janah sitotoken, ula kernepken ingan e ban lit je kalak bujur, janah kalak bujur e menjadi terang. Sekarang doa kita bersifat universal, ola totoken kalak GBKP saja, bicara sehat kalak GBKP, sekitar GBKP lang, habis kang Indonesia enda. Jadi doa kita untuk bersifat menyeluruh. Ula selamatken runggundu saja, ula selamatken sektorndu saja, melihat harus secara universal. Bujur ninta man Tuhan, teks enda mengingatkan kita bahwa kita adalah satu. Indonesia adalah satu, Bhinneka Tunggal Ika. Mejile kal renungenta enda. Maka setiap kamar doa syafaat, ingat bahwa ada banyak orang baik di luar sana yang mungkin ikut menderita karena lingkungannya yang sedang tidak melakukan kebaikan. Selamat berdoa, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perpulungen ku Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang, sebelum paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, Kata Dibata sebagai palas i bas kita nehken persembahen, ibuat i bas Juna 2 ayat 9, bagenda nina Kata Tuhan, "Kuendeken kap puji-pujinku man bandu, kubahan me persembahenku man bandu, janah kusehken ateku kai si enggo kupadanken." Mari ras kita ertoto i bas pertoton syafaatta, ertoto kita. Bapa si ni Surga, bujur ikataken kami, enggo ialoken kami kataNdu, kataNdu si mpegegehi kami guna tetap ertoto. La saja guna diri kami, tapi guna bangsa kami, guna bangsa-bangsa si deban, guna kerina tinepa si lit i bas pertibi enda. Ertoto kami, Tuhan, i bas paksa enda, i tengah-tengah ibadah kami, i bas kerina kecibal kami, ikataken kami bujur man baNdu. I bas kami ngataken bujur, tole iendesken kami keriahen ukur kami, persembahen kami i bas jabu kami nari sekalak-sekalak. Tuhan, pebadiaken dingen aloken persembahen kami jadi persembahen si nggeluh, si ngena iakap Kam. Tole pe pasu-pasu, sebab tek kami, kerina dahin kami, usaha kami, termasuk teman-teman kami si mungkin genduari, Tuhan, kesulitan i bas ekonomi. Tuhan si mbukaken tingkap-tingkap langit, si ncukupken kerina keperlun kami, sebab tek kami i bas Kam. Mejuah-juah kami. Si lit i bas kami icukupkenNdu, janah kecukupen kami pe maba kejuah-juahen man diri kalak si deban, la diri kami saja. Ertoto kami secara khusus, Tuhan, nandangi piga-piga kekelengen kami, perpulungen kami, si lit i bas pemulihen, i bas sakit penakit nari. Ertoto kami nandangi kekelengen kami, Bapa Karin Kaban, Bapa Sari Sebayang, Bapa Andi Pola Sembiring, Bapa Starnak Tarigan, Nande Anggreni Sembiring, Biring Jos Ginting, Iting Logos Sinuraya, si lit bas paksa pemulihen kesehatan. Tuhan, pasu-pasu, pegegehi daging kulana, Kam si njamah daging kulana, si ngangkatken sakit penakitna, janah si mereken ketetapen ukur man bana, tetap ukurna, sebab Tuhan si njayam kegeluhenna. Pasu-pasu kerina tambar, panganen inemen si ialokenna, erkuasa Tuhan i bas kerina si ialokenna, janah petetap ukurna i bas ia ngaloken kekelengenNdu, erkelangken kerina isi jabuna, keluarga si merawat ia, i je idahna uga Tuhan nampati ia, erkelangken keluarga kekelengenna. Tuhan, ertoto pe kami nandangi situasi kecibal perpulungenNdu, ngawan ni perpulungen Majelis Runggun GBKP Tangerang i bas masa pandemi COVID-19 enda. Bapa, mekuah ateNdu nandangi kerina ngawan ni perpulungenNdu, pasu-pasu Tuhan, gelah i bas situasi si bagenda pe gejap kami, maka ngasup kami erdalan nggeluh i bas keleng ateNdu, pentar kami makeken waktu, pentar kami makeken kesempaten, sebab kepentaren Tuhan lit i bas kami. Jaga kawali perpulungenNdu, si paksana Tuhan erdahin i rumah, bage pe mungkin si harus erdahin di luar rumah. Mungkin sada begin i bas perpulungen enda pe erdahin sebagai tim medis, relawan, mungkin i bas aparatur negara. Tek kami i ja pe ringan, Kesah Tuhan si ngkawali, si mbenteng ia, si ngasup njaga kawali ia ku ja pe peberkatna. Alu bage tetap ukurna, malem atena, jadi kesaksian man si nterem. Ertoto kami man kerina ngawan perpulungen kami, sektor-sektor i bas runggun enda, PJJ Efrata, PJJ Betlehem, PJJ Immanuel, PJJ Maranatha, PJJ Nasaret, PJJ Jerusalem, PJJ Getsemani, bage pe PJJ Judea. I tengah perpulungen jabu-jabuna, ersada tetap arihna, lit komunikasi si mehuli, si tatang-tatangen ia, saling menguatkan, alu bage Tuhan, ngasup ia ncibalken gegeh ras keleng atena, aminna pe si dauhen la banci kami pedempak ayo. Tapi igejap kami maka kekuaten pertoton komunikasi si mehuli erbanca perpulungen enda ngasup mentasi ras imenangken, janah kiniteken bage pe kesaksin perpulungen enda kerina banci jadi pergegeh nandangi sekelewetna, bage pe nandangi ngawan perpulungen si deban. Tuhan, ertoto kami man kerina serayanNdu, pendeta kami si merayani bas runggun enda, bage pe kerina pertua diaken, radu ras pertua diaken emeritus, pasu-pasu, gelah i bas pelayanenna, reh ngasupna ia, tetap ukurna ras isi jabuna, ras kerina pelayanen serayanNdu enda, banci jadi pergegeh semangat i bas ngawan ni perpulungen. Kam, Tuhan, si masu-masu rencana-rencana pelayanen, program-program si lit i bas runggun enda, gelah program enda ngiket persadan ras mpeteguhi kinitekenna. Enda me pertoton pengarapen kami, Bapa, pasu-pasu kami, gelah i bas pekan doa wari si pepagi pe, tetap kami ergiah-giah ertedeh ate ngikuti kebaktin i bas jabu kami sekalak-sekalak. Iendesken kami pertoton syafaat enda i bas gelar Yesus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus man banta sekalak-sekalak, sibelasken ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olamilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, tetaplah ertoto dingen teklah maka pertotonndu jadi pasu-pasu nandangi masyarakat i ja kam tading. Ipengasup Dibata kam alu nehken pasu-pasuna, aloken pasu-pasuna. Tuhan masu-masu kam ras jumandu. Tuhan masu-masu kam ertuah bayak. Tuhan masu-masu pendahinndu sekalak-sekalak. Amin. Perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, enggo ka kita dung i bas ndalani pekan doanta i bas berngi si peempatken, meriah ukurta, e maka isingetken kami ka man banta, ola ka kita lupa i bas ngikuti pekan doanta i bas berngi si pelimaken i bas wari si pepagi. Mari siahken ka kita, siahken kerina keluarganta, gelah ras-ras kita pulung. Dibata si masu-masu kita, salam sehat, mejuah-juah man banta.